Sixolotise mbukeli wethu kuba kukhona ke usandula ukuvula umabona kude wakho usibamba sele singena kwi-euro yokugqibela yenkqubo namhlanje kuninzi ke esithe sakuphaka kwi-euro ezingaphambili ukanti ke besingekagqibi ngokuba siseza nazo ongakulindela ke kule euro umme wokufunyaniswa komphathiswa wezamapolisa uBhekicele noFloyd Shibambu banamatyala ongaziphathi ngendlela udliwano-ndlebe ngentlawulo nokunye ke okuninzi isenjimlo ke uNonkanyezi Kalubisi Mamtshali Alright ntombi angiright sana sesisehoreni lokugqibela sesiyayiqwela le week yes asenze njalo sikubingelele mbukeli ihoreni lethu lokugcina yilo ke leli seko lokugcina nci esingena kulo sakungasho ke manje ukuthi hayi cha uphuthelwe ke lamahora amabili edlule ngoba phela beyikhala sike sakuphathela ubongani igina ezosichazela kabanzi ngomlilo lo oshale eRichards Bay kanti futhi siphinde sakuphathela ke nenqalabutho yomdlali ebholeni eleinyawo Edward Mutale owayidume kakhulu ke ngelika Magents khona ke owathi ke mbukeli igirlfriend yakhe yamcela imali ewu-3,000 wamarandi uthi hayi wavele waqala lapho ukungezwa endlebeni kuze kube manje hayi lutho usahamba odokotela hayi legenda ayifuna inhlobo ukhokho usukaze uvaleka indlebe ngenxa nje yesamba semali sika 3,000 hayi nano 10 ake mbukeli simokhulu ukuhlanganyela kanye nathi okamanje ake sibheke ihamba phambili kuleli hora. Inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu inike umasipala waseMngeni isithintelo sokuthintela amalungu ophiko lolutsha lwe-ANC ekubeni aqhubele phambili nezicwangciso zawo zokuvala namhlanje. Sawubona mbukelo omuhle noma ngabe kunezindlu zodaka kusekhaya lapho lalela ekhaya jikelele ikhaya lemfudumalo siyakwemukela ngeyifudumela izandla bize ex yakho induna umthatho ongakini ikhansela nenkosi ungawabiza besondele bengaphuthelwa umsomluko kuya kulesihlanu ubatshele bezobukela indaba ayinohlonze zithulwa abasakazi abanohlonze ezemidlalo ezokungcebeleka nesimo sezulu asambeke. Iyashayisana imbono yamaqembu ezombusazwe ePhalamende malungana nesamba semali eyigidi engama-75 eyachithwa amaphoyisa ngokutshalwa kwamaphoyisa engqungqutheleni yeBRICS eyayisingethwe eGoli ngoNcwaba. Amanye amaqembu athi le mali yasetshenziswa ngendlela efanele ukuqapha izinhloko zamazwe enhlangano iBRICS kwazise phela lokhu umbukeli kuzoheha abatshali mali. Angaphezulu kwezinkulungwane ezinhlanu amaphoyisa atshalwa kanye nezimoto ezingama-726 ngesikhathi kunengqungquthela yamazwe enhlangano eBRICS eyadonsa izinsuku ezintathu. Ungqongqoshe wamaphoyisa udalule ukuthi kwachithwa imali yabakhokhintela eyizigidi eziyi-75 uqinisekisa ukuthi izinhloko zamazwe eBRICS ziphephile kuleli. Iyashayisana ke imibono ngalolu daba. The Democratic Alliance is outraged that the South African Police Service spent 75 million rand protecting delegates of the three-day BRICS summit, while ordinary South Africans are left to be murdered, raped, robbed, kidnapped and trafficked 365 days of the year. Will also assist South Africa to receive investment because there's nobody who can encourage investment in a country that is not safe. This 75 million could have been utilized much better by appointing more detectives in the South African police services to can ensure more and better investigations. Umhlaziyi wezombusazwe uthi labo abagxeka ukusetshenziswa kwale mali beya ubumqoka balengqungquthela. If we had failed to secure any of those people, if there was an assassination attempt on any of those people, South Africa would have paid a heavy cost. And so I think it was actually good risk calculation on the government side to make sure that there were enough police and there was enough security. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen uthi ukhetho likazwelonke longo-2024 lubaluleke njengokhetho lokuqala lwentando yabantu kuleli eminyakeni ecishe ibe ngama-30 edlule. Amaqembu ezombusazwe aseqalile ukukhankasela ukhetho lukazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. iDA inxusa izakhamuzi zakuleli ukuba ziphume ngobuningi ziyovota. Umholi we-DA uthi akananazi ukuthi iGauteng izoba yisizinda se-DA.
All of these promises of the new dawn that were promised by Cyril Ramaphosa have faded away like the morning mist in the deep sun, the harsh sun of nepotism, corruption, maladministration, and greedy politicians and elites who lock you out of opportunity, who lock you out of an ability to build a better future. Leli qembu lithi ukhetho lwangonyaka ozayo lubaluleke njengolwangonyaka ka-1994. For the first time in 30 years, the outcome of this next election is not a foregone conclusion. And the power will lie with those who are registered to be able to change the trajectory of South Africa forever. Uphendule izinsolo zokuchema nemeya kamasipala wasemngeni kanye nalowo yobengenele isikhundla sokuba nguNdunankulu weqembu KwaZulu-Natal uChristopher Papasi, kodwa uPapasi naye ukuphikile lokhu. Chris Pappas wouldn't have been elected the mayor. He wouldn't have been able to turn the municipality around. He wouldn't be delivering to the people of Mgeni, and he wouldn't be giving the ANC nightmares at night if he was all of those things that the ANC says that he is. I-DA ihlele ukuhambela izwe lonke ukugqugquzela izakhamuzi ukuba zivote ezikhiphe i-ANC njengeqembu elibusayo. I-IEC kulindeleke ukuthi ivule ukubhalisela ukuvota ngasekupheleni kwalonyaka. Ikomiti yendlela zokuziphatha ifumanise ukuba umphathiswa wamapolisa uBhekicele wophule umgaqo wokuziphatha kwamalungu eParlamente emva kokuthulisa rhabaxa itshanhliziyo uIan Cameron kwindibano yamapolisa noluntu lwasenyanga naseGugulethu eKapa kunyaka ophelileyo. uCameron nongumlawuli we-Action Society waphazamisa ucele ngethuba kuqhutywa imbizo etyholwa umphathiswa ngokusilela ukukhusela abemi kunye nongafaka amapolisa ngokwaneleyo kwiindawo ezinolwaphulo-mthetho. Inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu inike umasipala wasemngeni isithintelo sokuthintela amalungu ophiko lolutsha lwe-ANC ekubeni aqhubele phambili nezicwangciso zawo zokuvala namhlanje. Umasipala uye wadibana nenkundla ngokungxamisekileyo emva kokufumana iingxelo zoqhankqalazo olucetywayo lwamalungu nabalandeli bombutho wolutsha we-ANC kwiphondo laKwaZulu-Natal. Amalungu e-ANC bekulindeleke ukuba adibane ngaphandle kweeofisi zikamasipala ukuze amemelele ukuba abanjwe ngoko nangoko arhoxe usodolophu wasemngeni uChris Pappas. Ngaphambi kokuba uphume mbukeli uye kwindawo ngendawo qiniseka into yokubana uyalazi kaloku ukubana kuqhubeka ntoni phaa kwisimo sezulu. Rhabula ngafinci.
Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele kwintubandaba yakho eqaqambisa ulwimi lwemveli nencumeko kanti ngoku singena kwisiqendu seza kwantu. Abantu ke baseAfrika basanamathele nzulu kumasiko nakwizithethe zasendulo nezisetyenziswayo naluluntu lwanamhlanje. Esinye ke sezo zithethe kukuhlawulwa xa indoda yenze inzima okanye yenze nzima wasetyhini ngaphandle komtshato. Inkqubo ke ibandakanya abameli bosapho lwentombi okhulelweyo abaya kusapho lomfana ukuze ke abuswe ngesisu nokuba mhlawumbe ungonwabangela kusini na. Indleko ke zomonakalo ziya kwahluka phakathi kwentsapho. Ingcaphephe kwezonkcubeko uSinethemba Dalinzolo ucacisa indlela eyenziwa ngayo into yentlawulo phakathi kwenkcubeko ezahlukeneyo. Ukhona ke sizawuqhagamshelana naye pha kuZoom. Masikubulise Sinethemba, sikwamkele kwinkqubo yethu Ekhaya Jikelele. Nkosazana, amandibulele kuwe kwakunye isiphathamandla. Khosi, ungaqala nje ngokusicacisela, ucacisela ababukeli bethu ukuba yintoni intlawulo, ingaba mhlawumbe intlawulo yenziwa xa kutheni? Inhlawulo leke sithetha ngayo namhlanje yenziwa likhaya lonyana okanye lomfana xa ethe wenzakalisa intombi kabani okanye emathileni. Isenzeka loo nto, ndizama kubalula igama lowenzakalisa, xa ngaba lo mntu akazange abe namntwana ngaphambili, into ethetha ukuthi ungumntwana wokuqala lo aza kuba nawo, kuthiwe ke ngoku makahlawule kuba umophule ibele ngokuthi amenze abenzima. Yeyiphi ke mhlawumbe inkqubo ekufuneka ilandelwe xa kuhlawulwa? Masithi nanku mhlawumbe ubhuti uye wonzakalisa usisi wabe kanti uyamitha. Yintoni ekumele yenziwe lusapho lwendoda ukuya kwintombi? Iba lisapho lakokwabo kwentombi lakube liphawule okokuba ngaba intombi yabo yenzakalisiwe. Mandiyigxininise ke le nto. Sukube sithetha ngokwenzakaliswa ngomntwana wokuqala, hayi owesibini. Xa ke ingumntwana wokuqala lowo ithetha ukuthi loo ntombi yenzakele. Usapho ke lakokwabo kwentombi liza kuthumela ke igqiza eliyokuxela kokwabo komfana into yokuba ngaba umfana wasemathileni unzakalise intombi yethu. Ngokwenqila ke apha ke kwaXhosa kufuneka kukhutshwe inkomo ezinhlanu ukulungisa ke lo monakalo. Yo, inkomo ezinhlanu. Sentsho ngoku sikwelinye ixesha mhlawumbe umuntu uzawuthi hayi besivumelene nomuntu wami ba masenze lento. Ngoku xa nizawukhupha inkomo ezinhlanu sentsho ujonga neeconomy. Ungathi mhlawumbe nje imbali yesisithethe ingaba mhlawumbe sisuka phi? Kwaye njengokuba sikwamanye amaxesha ngoku bawabiza bathi yi-21st century. Ingaba mhlawumbe lisaqhuba kakuhle usawafumana mhlawumbe amakhaya azawukhupha ezo nkomo ezinhlanu? Inkomo azigunqi kwisihlanu, ngapha koko mhlawumbi inqila ubheka phambili zingasuke zizinyuse. Kodwa ke amakhaya kuba ke sele kuthethwa ngemali kule mihla ayabonisana into yokuba ngaba loo nkomo inye xa kusondelwa kwixabiso lemali bangayibiza ibe yimalini, kuboniswane ke ngamakhaya. Kodwa zona azitshitshi apha esihlanweni, ngapho koko zisengahlaziywa mhlawumbi zide zibe ngaphezulu. Enjongo iphambili kukuba makuqandwe okokuba abafana bengenzakalisi intombi ngaphandle kokuba bazithathile ibe ngabafazi babo. Into ethetha ukuthi xa umuntu enzakalise intombi kabani, le nto adahlawule kusukube ukuphule umthetho. Sisaphula umthetho umuntu owenze loo nto, kunyanzeleka into yokuba ngaba makahlawuliswe, kuzanywa kunqanda into yokuba ngaba abantu xa befuna abantwana mabazizeke intombi ibe zezabo ibe ngabafazi babo batsho bakwazi uqhubeka, kuba inkqubo yesiko yalatha ngolo hlobo into yokuba ngaba xa umuntu efuna uba nentsapho uhamba ayocela intombi emathileni
ibe ngumfazi wakhe aqhubekeke nosapho. Into ethetha ukuthi ukwaphula umthetho okokuba ngaba ube nomntwana emntwini ningakhange kube kwendiselwene ngamakhaya. Iyavakala Dalinzolo utsho uba eyona nto okanye eyona njongo eyayiphambile kukuba mhlambe umfana ayizeke intombi angakwazi into yokubana mhlambe athathe isigqibo sokuba uzawumenza into yobana akhulelwe engamzekanga. Kodwa ngoku siphila kwamanye amaxesha apho ufumanisa into yokubana intombi xa imithi mhlambe kwaloo ndoda leyo iyaphika ithi ayikwazi tu zange. Ingaba mhlambe xa kufikelela mhlambe kwisimo esifana neso, ingaba mhlambe njengoba usitsho into yokubana ingumthetho into yokubana ahlawule, uba ungaba mhlambe umfana uyala uthi andizohlawula, ingaba mhlambe yeyiphi imicelimngeni ayawuthi ajamelene nayo since usitsho into yokubana lisiko elidala elinenkqayi? Imithetho iyaziwa xa umuntu sukube ephika ayonto ityhululeyo, kodwa kufuneka acacise into yokuba ngaba uphika ngabuni aze amanyelwe okokuba ngaba uphikisa kuba kuthini, imanyelwe loo nto yakhe iviwe into yokuba ngaba ingaba okuphika yinto enesihlahla okanye uphika kuba engafuni uhlawulo. Kuzawuxoxwa ke ityala ke ngelo xesha xa sele kuphikwa lide lithathe lisiwe nakomkhulu okokuba ngaba liyoxoxwa. Yakuba likomkhulu ke eligqibayo into yokuba ngaba hayi lo mfana ayivakali le nto aphika ngayo, okanye hayi iyavakala intombi ke mhlawumbi mayikhangele omnye xa kubonakala uba ayinguyanga, kuba seyilityala ke ngoku ekufanele uba lisiwa komkhulu ke ngoku xa sele kukho impikiswano phakathi komfana lo nentombi okokuba ngaba ingaba enyanisweni uyenzile loo nto. Ukuba ke uyenzile uyavuma koko uyatshitshiliza ekubeni okokuba ahlawule, ikomkhulu ngokwamaphakathi alo linelungelo loba likhupha amaphakathi kuyokuphucwa lo mzi izinto olomzi onalo okanye onazo ukuze kube kuyabuyekezwa ikokwabo lentombi. Into ethetha ukuthi ke ngexesha lenkomo bekuyawiwa kwisibaya salomzi ngamaphakathi athunywe komkhulu ukukhutshwa zonkomo zifanelekileyo kwaziwayo ngazo zithathe zisiwe nkqo kokwabo kwentombi. Kwelo xesha ke sele zintandathu kuba enye yazo iyakuhlawula ikomkhulu ezinhlanu zisiwe kokwabo kwentombi. So lityala phezu kwelinye ityala, and ndiyacinga kaloku mhlambe kumaxesha angoku Ceba uzawufumanisa into yokubana kuthiwe mhlambe makulindwe i-9 months, and i-9 months inde for uba umntu mhlambe athi hayi mna ndifuna ukuyokroba kwi-DNA ukuze ndibe nesiqiniseko. So ungathi mhlambe ngendlela ekwenziwa ngayo kweli xesha langoku ungathi yindlela erayithi, kwaye ke mhlambe xa sizojonga kwii-cases apho mhlambe lo olinina akhulelwe futhi ke ufumanisa into yokubana ayingomntwana wokuqala kodwa ngumntwana mhlambe wesibini, kwaye nendoda le ayiyo le yokuqala ibimithisile, ithi loo nto mhlambe le ndoda yesibini naye funeka ibhatale futhi intlawulo? Masiqale kule ndawo yokugqibela. Ebunyanisweni kuyakwazeka okokuba ngaba xa kungavanwa kukho imbudumbuthu kuloo nto yokuba enyanisweni umntwana ngokabani, kuyakwazeka ukuba kuvanwe ngelinye ixesha ngamakhaya kungekayiwa komkhulu okokuba ngaba kuzawukhe kulindwe umntwana abe khona kujongwe iimpawu ezithile ezinoba zingaba ubungqina okokuba ngowakhe okanye ayingowakhe kwisini na. Ukuza kulo wesibini, umntwana wesibini akahlawulwa kube sukube ungophulanga umntwana wamntu ibele ufike kumntu ophuke ibele. Mandiyicacise nento yokuba ngaba sukuba ungahlawuli umntwana sukube uhlawulwa ukumenzakalisa, kangangento yokuba ngelinye ixesha kusengenzeka uthi ungekahlawuli okanye sowuhlawuli intombi leyo iphunyelwe sisisu. Ayithi loo nto awuzuqhubekeka wena uhlawule kuba intombi le ubuyenzakalisile. Yiyo ke le nto ihlawuliswayo, kuhlawuliswa umonzakalo. Loo nto ayithi unomntwana kwelo khaya xa ngaba uhlawule. Okwesibini, umntwana wesibini akahlawulwa kuba sube kufikwe umuntu eselenzakele kakade.
Ndiyathanda ke ngoku ungena kumba mhlambe wokutshintsha ifani okanye isiduko somntwana. Kwamanye amaxesha ufumanisa into yobana kukhona mhlambe lo ngxoxompikiswano yokuba hayi umntana xa ehlawulile funeke asebenzise isiduko sikabani, isiduko sikabhuti. Omnye athi no funeke kutshate. Ungake nje usicacisele njengetshazintliziyo elemiba yesintu into yokubana uba mhlambe utata ufuna mhlambe ukuthabatha okanye anikeze umntwana lowo isiduko, ithini process yaleyo? Ingaba mhlambe ifolisha anda apha kwintlawulo? Hayi, ayinanto yakwenza nkosazana nanhlawule njengoba senditshilo. Xa uhlawule ayithi loo nto nomntwana, ithi wena nto nje ubuhlawula umonakalo lo wenzileyo. Yile nto nditshoyo ndithi nokuba ungenzo kwesibini kuyo kanye komnye umuntu ufike sele ngumntwana wesibini awumhlawuli kuba awuphulanga bele. Ukuba ngaba ucinga into yokuba ngaba ke ufuna uthatha inzala yakho esemathileni, alikho elinye isiko ekwenziwa ngalo loo nto. Uze kunina ube ngumfazi wakho usose uthatha ke naloo mntwana ke ubanga ngokuba ke ebephuma kwincindi yakho. Ngapha koko alikho elinye isiko elinokwenza ubufumana umntwana ungazekanga unina. Yo, so if awufuna uzeka ke ngoku ufuna nje umntwana asebenzise isiduko sakho, ayikho nje option? Alikho isiko elinjalo, ayikho into enjalo. Akukho umuntu onoza kowenu engezi ngomamakhe. Bonke abantu bapanga amakhaya wabo ngenxa yokuzekwa konina. So kwi-cases ukuba no ungathetha uxolo ngokuqhawula? Ukuba ngaba ndingakukrobisa nje kancinci, uba ubukhangele phakathi kwembudumbudu kwaZulu yobukhosi phakathi kukaMisizulu kwakunye nomntwana uSimakade, unobangela ubuSimakade angakunikwa ubukhosi kwaZulu ukuba umama wakhe akazange ende. Into ethetha ukuthi akanabanga kubukhosi bakwaZulu xa umama wakhe engendelanga kwelo sapho. Le nto ukutshata okanye ukukwenda komuntu yinto ebaluleke kakhulu ngaphezulu kwezinto zonke zakhe zakho emhlabeni. Kule nto oyithathayo wena Dalinzolo siyabona into yokumana mhlambe kunamakhaya okanye kunotata abantwana abathe mhlambe ababazeka kodwa ufumanisa into yobana umntwana usebenzisa isiduko okanye ifani katata wakhe abe kanti umama engazekwanga. Ungathi mhlambe ke ukuyicacisa loo nto yintoni since usitsho into yobana funeke umntu ade abe kanti uyazeka ukuze afumane igunya lokusebenzisa isiduko salowo ungutata? Ungayichaza mhlambe uthi yintoni? Ngaba ungathi mhlambe linyala? Asinokusho ukuba linyala kuba inyala ke lingaphuma komnye umrhiba xa sele sicacisa. Kodwa singathi nje abo bantu bangabophuli bomthetho kuba umthetho awuhambi olohlobo. Nangelinye ixesha ke abantu ke kuba ke le mithetho yakowethu abayichani kakuhle. Ngelinye ixesha ke kuba ke beqonda into yokuba ngaba amakhaya nawo awagxilanga ekubeni uba ayikhathalele ayilondoloze lo mithetho. Kodwa ke isiko lona lisoloko licacisa into yokuba ngaba izinto zihamba ngaliphi uhlobo. Yile nto nangoku soloko kukho imbambano phakathi kwamakhaya, kube kukho umntwana ongenanini ulapha abe ngumntwana omdala, ufike omfazi azala abantwana, kuthi mhla kobiwe ilifa kubekho imbambano athi lo mfazi abanokuva ngomntwana unina angazange endele kwele khaya, kubekho lo mbambano. Abo bantu ke ngaba benza imbambano ezinkulu ngokuthi bathatha abantwana abangelolungelo apha bazobabeka apha kweli khaya, kuphinde kuze kwabanye bazalwa apha. Isoloko isenza imbambano kuba isiko ngumthetho kwaye isiko lusoloko lukho ukwenzela into yokuba ngaba kubekho ucwangco nenkqubo efanelekileyo phakathi kwamakhaya. Xa sukubeke kutyeshelwa lo mithetho kuyawusoloko kukho imbambano neembudumbudu phakathi kwamakhaya ngokusoloko kubangiswana into yokuba ngaba ngomphi na omkhulu phakathi kwalo unina ebengendanga nalo ebendile. Isoloko isenza kube kuxambuliswana. Yile nto ndithi ke abantu ke mabashenxe ekubeni ukuba isiko bangalilandeli ngendlela. Ukuba umuntu uyazazi umoshile ufuna umntwana makanyuke nengalo aze kunina amzisapha ukwenzela into yoba izinto zihambe ngendlela eyaziwayo nelandelekayo nangale ndlela isiko likhomba ngayo. Injalo into engqinayo into yokubana laa ntetho ethi mhlawumbe umntwana wentombi ngowakulonina. Dalinzolo masibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba mhlawumbe wabelene nathi ngolulwazi esingatsho into yokubana njengokuba sikwamanye amaxesha luye laphangalala. Inkosi kakhulu ngokuba usixhobise.
Mandibulela nkosazana kuwe nakwisiphathamandla. Khosi lo ke mbukeli besithetha naye nguye uSinethemba Dalinzolo olitshanhliziyo lemiba zezinto zesintu esixelela banzi ke ngesiko nesithethe elidala isiko kaloku lenhlawulo masithi qho evenkileni siyabuya ubukele ekhaya jikelele. Mbukeli njengamanje ke sesingena kuyona leyo ngosi oyithanda ukubhubha ama-trends kanti ke namhlanje siphethe ama-trends awu-3 sino #SandileMantswe #FloydShibambu kanye no #RWC23 okuyi-Rugby World Cup 23. Hey Makholi ngiyethuka mase ngibona u#SandileMantswe. Hey esasiganeko kaloku sisahlele ezinhlizweni zethu asikwazi basisilibala. Ake siqaleke kodwa ngokubheka u#FloydShibambu. Udaba ke phela lo oluthinta iphini lomholi we-EFF uFloyd Shibambu elingezilesithathu ngobukhulu eParliament likazwelonke kuleli. Uzokhumbula phela mbukeli ibhange iVBS lasungulwa le eLimpopo kwakhalwa ngokuthi liyavalwa omasipala abehlukahlukene babetshala imali khona. Kukhona nabantu abadala babenethemba lokuthi ke bazohlomula. Kwathi waleli ibhange alisakwazi ukukhokhela abantu liyavalwa. Kwaseke kusolwa nomfowabo kaShibambu ukuthi naye uhlomulile. IParliament ke lithola ukuthi uShibambu akazange abe neqiniso ngokuthi akazange ahlomule. Kuyavela ke manje ukuthi wathola imali u180,000 wamarandi. Eyithola ke ngenye yeinkampani ezathola inkokhelo kuleli ibhange. Kuthiwa ke uzojeziswa ngokubanjelwa umholo weinsuku ezisishagalolunye. Inzima insinda abadala lenyewe ngokuba kaloku xa uyajonga wena mamtshali nawe mbukeli iVBS yayiyibhanka yabantu abangathathi intweni kubhlungu ke ngoku kuzawenzeka izinto ezinje kodwa ke umbuzo uthi uba ngaba mhlawumbe inkokheli zisenza izinto ezinje uya ungazi ukuba abahlali beli baza kukhuselwa ngubani ukuze baphume entluphekweni kodwa ke baye baphefumla ke pha kwikhasi lika x.com ake sive into yokubana baphefumle besithini uRwan uthi yena so what I'm asking because there never seems to be any consequences for dodgy politicians in this country. In some places, they are literally getting away with murder. Yo, khulile ndo ayithethayo. Uriyani yathi into kubana kuyabonakala into kubana umuntu xa yenze into erongo apha eMzantsi Afrika ingakumbi xa kujongwa osopolitiki akubakho iziqhamo kanye into azayivuna ngeso senzo sibi asenzileyo uthi kwezinye indawo uyafumanisa into kubana abanye umuntu abulela umuntu kuphala ligazi kodwa kungabikho kwa consequences Kuncembe masijonge ke abanye bephefumule besithini uthuli uthini uthuli uthi 2024 is close by they will do whatever play every card to discredit the EFF dirty politics uthuli yena uthi ngokubona kwakhe hayi vele phela ukhetho likazwelonke lwangonyaka ozayo seliseduze usuzobona ke manje ke sebezokwenza noma yini ukuze ke badicilelane phansi amagama uthi nje ke dirty politics ake sizomunye olandelayo ukuthi uphefumule wathini I am Praveen Jamnanda uthi ntate EFF talks left and walk right. For example, it advocates for insourcing yet their headquarters is manned noma ke mhlawumbe befuna ukuthi is managed by people who looked like contractors to me. Ake sizomunye futhi olandelayo ukuthi uphefumule wathini ngo #FloydShibambu. Kanti ke ikhona i-hashtag elandelayo okuyi #SandileMantswe. Ewe siyothusa kakhulu indaba esivuke ngazo namhlanje pha ku Twitter uyabhabhazela ngaye uSandileMantswe ezinye ke zothutha ezokuba yena uSandileMantswe owayesematheni ngokubulala ancuma naye uKarabo Mokoena ngendlela ke eyashiya uluntu lothukile kuthiwa ke ebevalelwe kwintolongo enye naye uThabo Bester naye osematheni ngokuqhwesha ejele kodwa ke umnyango wentolongo uthi lo kaMantswe akaqhweshanga ejele usengaphakathi eseleni abantu ke baphefumule besithi hayi siyambona phiphi njalo njalo umnyango wamapolisa uthi hayi usengaphakathi
Hey ngiyacabanga nje ukuthi oludaba phela libalekile ngoba kusobala ukuthi uyabona lapha ngaphakathi ezikhungweni zamajele kubuye kube nezigameko zokweqa kweziboshwa nakho phela okushiya nje imibuzo ngesimo sawo amajele kuleli yabona ngoba phela kugcwele kakhulu futhi kubuka sengathi esikhathini esiningi uma kukho noweqayo kusuke kuthinteka futhi nabanye abantu abangaphakathi kepha njengoba phela umnyango wezamajele ke uthembisa ukuthi uMantso usavalelwe asethembeke ukuthi kunjalo futhi lamahemhemu nje ke azokwenza ukuthi ke vele baqiniseke ezokuphepha emajele ake sizwe ukuthi ke baphefumule bathini abantu laphayana ku x.com because ngiyazi ukuthi ngeke ngabona lapha ku Facebook behlukahlukene abantu ababephefumula ukuthi abanye bethi bambone eBramfontein omunye ethi hawu yazi ngangithi ngiyahlanya kanti ngibona yena nami kuphi so ke ake sibone ukuthi ku x.com bona bathini uSoulful D uthi that tells you that there is more people out of prison while they should be serving life sentences. Stronger together in Utin Kolosa. Uti, if this is true, then families of victims of such gruesome killings should revenge themselves to the murderers because our justice system into engekho nje. I uti if inyani le uba mhlambe we uqhweshile ejele then insapho zamaxhoba maziqinisekise into okubana zona zithathela umthetho ezandleni kuba kucacile into obana ijustice system yethu ayisebenzi luluvo ke luka Stronger Together olombukeli okuluvo ke thina njenge Ekhaya Jikelele ne SABC esingeke sigqugquzele njengoba ke esho kanjalo ke uKhwanzo yena uthi we being taken for granted by politicians as the members of the public. The statement by Singabakho Nxumalo that Sandile Mantso is still locked up in prison at Mpumalanga seeks to insinuate that we are daydreaming. Then why they cannot show us a proof of him in orange uniform? Yo uKhwanzo yamuza uthi Nkolosa uthi hayi kudlalwa ngathi lana lesi statement esikhishwe nje sokuthi uSandile Mantso usangaphakathi ejele esokwenza nje shuthi sisho ukuthi ena kungamampunge lokho abantu bayaphupha uma ngabe ngempela ungaphakathi akukhonjiswa ngani ke isithombe sakhe egqokile phela ke ngaphakathi kanye ke ne uniform orange okusho ukuthi uKhwanzo yena ukholele kutheni cha akukho Sandile Mantso lapho sejele kodwa ke njengoba sishilo ke mbukeli ke ukuthi umnyango wezamajele ukhipha statement usho ukuthi uSandile Mantso usavalelwe ngaphakathi ejele akekho ngaphandle. Itrend yethu ke yokugcina mbukeli #RWC23 okuyi Rugby World Cup 23 isiZulu Nkosi yami phela siyasho sithi ukuwa kwenye ukuvuka kwenye uzokhumbula phela mbukeli ukuthi uMakazole Mapimpi yewalimala emqhudelaneni wendebe yomhlaba yebhola lomhlaba eqhubekayo lapha yana eFrance ngeshwa ke uphoqekile phela ukuthi abuyele ekhaya ngoba ngeke asakwazi ukuthi aqhubeke nomdlalo endaweni yakhe kubeke sekubizwa uLukhanyo M obeshiwe ngaphandle kuyiwa kulomqhudelwano kepha kwathiwa akavive uma kunesidingo uzobizwa hawu nangempela ke nakho ke sekwenzekile ke bese beyambiza ke uLukhanyo M. Kubhlungu kakhulu wena mamtshali nawe mbukeli kuye uMapimpi ngokuba akazokwazi ngokuqhubeka netumente kodwa ke eyona nto ingundoqo kukuba abadlali abakhoyo eqeleni aqinisekisile ukuba ayayikhusela intshinga yabo make sive ke mbukeli into bana pha ku x.com abantu baphefumle besithini uSafelo uyathi into kubana I was always hoping for him to make an appearance for the box squad but obviously not under these circumstances. Would have loved to see the Mapimpi AM dynamic duo on the field. Uyathi into kubana benethemba lokuba uzambona ethi gqiqhaphu kuyo kaloku ibox kodwa ke kucacile into kubana xa kuthiwa ulimele ebengeke alenze ixesha uyathi into kubana bezayithanda kakhulu icollaboration yakhe uMapimpi embona kaloku pha efield #Rugby World Cup kuncembe sijonge abanye baphefumule babhala besithini. Her Royal Highness uthi after all is said and done I hope Lukhanyo M is fully recovered and that he won't have any issues during the World Cup ka 2023. Her Royal Highness ke uthi ke awu noma sekuqedwe konke kwashiwo konke uyathemba ukuthi uLukhanyo use recovered should naye Lukhanyo kade limele uthi uyathemba ukuthi naye ke uswalulama kahle nanokuthi akazi kuba nazo inkinga kule midlalo esiyisele lapha ya ku World Cup ese France ake sizwe ke omunye umsebenzisi ka x.com ukuthi uPaul wathini. UTK uyathi into bana Lukhanyo M has been possibly the most informed player in the world for the last 2 or 3 years, definitely the most consistent Springbok. Show him some loyalty and call him up. Also, Dweba is a backup even if he goes. Lukhanyo is a sure starter.
Ndiyambona pha uTK around yathi into kubana hayi noko ibenze isigqibo esihle xa bezawuthabatha uLukhanyo kuba xa ithi uyamjonga kwiminyaka emibini okanye emithathu edlulileyo noko ngumuntu ebebonakala into kubana uconsistent khona kwiSpringbok. Uyathi into kubana masimbonise intembeko kwaye simpavele kwaye uyasuggesta ubana noDweba naye angengena kodwa ke uthi uLukhanyo hayi. Hayi ke mbukeli sibagoqa lapho ke ama trends bese kuphathele wona namhlanje okwamanje nje mbukeli sothi qu ezitolo ngoba kubalekile lokho igweledu kholos. Yo otherwise ka sithi nje qu siyabuya khona manje. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Namhlanje ke kwisiqendu sophononongo lencwadi sakuphonononga incwadi ethi Izindlela zombili. Nethetha ke ngezinto ezenzeka ekuhlaleni kumaxesha esiphila kuwo ingakumbi ke ukuhlukunyezwa emoyeni kunye nokuhlukunyezwa kwabasetyhini. Ukuva manzi ke ngokuqulathe kule ncwadi siza kuthetha nombhali wale ncwadi ulapha estudio uAmahle Mthembu. Amahle masikubingelele sikwamkele ekhaya Jikelele unjani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Uwabhale incwadi? Yebo mina ngibhalile. Unangakhi nje Nkosi yami? Ngina 15. Wow. So uma ubhala lencwadi ethi izindlela zombili intoni eyisenzeke engqondweni yakho kwakutheni nje uze ubhale lencwadi? Ngambuka emphakathini la ngihlala kuwona ukuthi abantu abaningi bahlukumezekile emoyeni nasezikoleni khona abahlukumezwayo njenge abuse, gender based violence. So kafika uMr PK esikoleni wa-introduce incwadi osuka kwi-chorus of rustic. So ngathanda nami ukubhala inkondlo last year. Then ke ngajoyina nami. Mangijoyina ngibhala inkondlo uMr PK angitshela ukuthi hayi yakwazi ukubhala inkondlo. Then kwathi ngoDecember ngaqala ke ngayibhala incwadi yami yaphuma ngoMarch. Wow, and I mean uthi ukuthi uye wabheka izimo besenzeka kwingingqi yakho apho ubona mhlambe ukuhlukunyezwa kwamanina ubalula ne-gender based violence. I mean you are only 15 years umuntu mhlambe angathi xa ukule age awunozicinga into ezinjalo. Ungakhe nje usithele thuphe apha kwincwadi yakho into okubana njengokuba ubuyibhala ngobani abantu abebesengqondweni yakho ucinga ba mhlambe xa ubabhalela kwaye ngophi umyalezo ofuna ukudlulisa kuyo lencwadi? Lencwadi isiza kakhulu abantu abafunda ezikoleni ukuthi baqhuquzeleke ukuthi noma ngabe impilo isinjani kodwa benga give up empilweni. Lencwadi lena ke ingakho ngibhalile ukuthi baduduzeleke emoyeni. Ngiyayijonga into kubana okuqulathe lencwadi unosinokwenza utshwala uyisilwane babuxulu ngiyabona ubhale nouzuzeni nomyekele ahambe. Ungathi mhlambe nje ukucaphulisa ababukeli bethu ukuthi kwezi zinto ozibhalileyo nezi experiences othetha ngazo ukuthi ubone abantu besetyhini be-experience lento ekuthiwa i-gender based violence. Ungathi mhlambe xa uyibreaka down kule ncwadi uyibreake down ngoluphi uhlobo? Le ncwadi lena ngiyabona lapho kanye ngifuna ungitshele ngale title oyibhalile la ethi naye akazenzanga. Lana kunaye akezenzanga kuqhubeka kantoni? Unaye akazenzanga umuntu okhule eyishawa wazalwa eyishawa. Lencwadi lena ngibhale ngokuthi naye akazenzanga ukuthi abe yishawa. Manje abantu abaningi bamzonda ngenxa yokuthi ube yishawa. Abanye bazonda abakubo ngenxa yokuthi uyishawa kenzanga lutho udaliwe nawe udalwe umdali. Ngiphinde futhi ngiyabheka lapha ya ekubhalwe uzuzeni. Uyabuza lapho ukuthi uzuzeni ungihleba ungibiza ngamagama ubuhamba ukhuluma amanga ngami uzuzeni. Xa ubhala lena ke ngoku ithini khawunaye khawusinabisele ngayo? Le ethuzuzeni ke ikhuluma ngami uqobo ngoba empilweni bebekhona abantu babengihleba bekhuluma ngami. So ngabhala inkondlo ngiyibuza ukuthi bazuzeni ngoba manje senginencwadi bazuzeni njengamanje senginencwadi bebengikhuluma kabi ngami emphakathini. Kodwa nje manje senginayo incwadi le babengihleba ngayo sebezuzeni manje. Oyena umuntu ozuzileyo ngoku nobhiyozelwayo nguwe phakathi kwezinto bebezithetha namatye bebewaphosa uthi wena uye wabasebenzisa wanyuka ngawo ulapha namhlanje siyavuyisana nawe.
ukwabulela nomzali kwincwadi yakho and nomzali ndiyabona into yokubana uye wakhapha namhlanje bekutheni nje kubalekile kuwe into yokubana uphose umbongo kumzali. Kubaluleke kakhulu ngoba yonke lento le ngize ngibhala incwadi ngenxa yakhe ungisizile wangigqugquzela noma ngabe sengigive uphile empilweni ukuthi ngeke ngisaphuma incwadi maningi ama challenges engidlule kona njengokuthi esikoleni asinayo isupport isastenga yike support isupport eningi sithola khona la eGoli phela. Nomzali ndiyakubona njengoba kuthetha naye uncumile uthi bhakithi umntanami ukuzala kukuzelula. Ungathi wena mhlawumbe ngeziphi indawo okanye zeziphi indawo ozithandayo apha encwadini oqonda ba uyabona andathi le xa ndiyibhala yayisuka apha ekujuleni kwenhliziyo yami zeziphi indawo othi yazithanda kule ncwadi? Ile ethi eyami injabulo ngoba le nkondlo le ikhuluma ngabantu abaningi abaphukile emoyeni abashonelwa obaba bahlupheka kodwa benabo umama kodwa bengabagadile. Uye wathetha ngaphambili into yokubana uye wancediswa kakhulu esikolweni uba ubhale le ncwadi. Ungathi mhlawumbe kubantu abathe bayifumana ezithini comments zabo babalula besithini ngokufumana nokufunda le ncwadi? Ama-comment engiwatholile kubona bayithande kakhulu incwadi ngoba khona nale nkondlo le ethi empilweni ngoba bagqugquzeleka njalo mangabe sebe give up bavidane befunde yona ethi empilweni mase bathola ukugqugquzeleka ngencwadi. Wow, and umuntu xa eyifumana uyifumana phi le ncwadi? Mangabe ufuna ukuthola incwadi Facebook page Sibekezela Imbongi mase WhatsApp 073 070 0411. Uye watsho ngaphambili into yokubana kune part oyithandayo apha encwadini. Ngani ngiyathanda into yokubana usityhilele usifundele nje noba ngiparagraph enye. Iku-page bani? Awuzoyifunda uzayitsho njalo? Wow, yithi ke mina ngicela ube ndiyityhila iku-page ba? Eyami injabulo. Okay, ndiyifumene. Eyami injabulo yaphela ngekathi ngithola ukuthi ubaba akasekho emhlabeni. Impilo yaqala ukuba nzima ngoba nomama eziphuzele ebhenini izinkinga. Eyami injabulo yaphela ngekathi ngithola ukuthi ubaba akasekho emhlabeni. Impilo yaqala ukuba nzima ngoba nomama eziphuzele ebhenini izinkinga. Ngaphoqeleka kuba ngesikole ngisebenza ngoba nomama engenandaba ukuthi sidlile yini. Baqinisile mabethu umhlaba uyahlaba. Inhliziyo yami ibuhlungu, injabulo yami phelile. Nethemba lisekho ngoba nokangimthembile asekusematsholeni. Imbongi nesibekezelo. Wow. Ndiyakubona into yokubana xa ubonga lento iphuma ngaphakathi kuwe uze uyatsho into yokubana umhlaba uyahlaba. Omnye angazibuza into yobana umncinana kangaka lamava obomu uwathabathe phi na. Ungathini ukukhuthaza ontanga bakho abajongileyo mhlawumbe ofumanisa into yokubana badlula kwizimo ezibhlungu ezi othe wazibalula apha kule ncwadi yakho? Ingaba athini amazwi enkuthazo? Amazwi enkuthazo ukuthi noma ngabe udlula kuziphi igameko akumele ugive up empilweni. Sometimes ezinye izinto akumele ugxile kuzona njengokuthi ukubhema ukuphuza. Kumele ugxile esikoleni. Yabo mina mangase ngikhuluma ngelami side. Mina ngase mayithethe imbongi. Mina ngase ngigive uphile enkondlweni kodwa ngenxa yokuthi kwakukhona umani noMr PK we-Cross of Rustic bangigqugquzela. So nani ngiyacela ukuthi nigqugquzeleke njengoba nibona nami incwadi iphumile. So nani yonke into enifisayo iyokwenzeka. Hayi yonke into efisayo iyokwenziwa. Hayi ababukeli ndiqinisekile into yokubana le ncwadi umuntu kwi-bookshelf yakhe akakwazi into yokubana angabi nayo. Ingakumbi ibhalwe ngumntanana nje oseze ngobusezweni ucela ngamava obomu. Amahle Mthembu siyabulela kakhulu Ekhaya Jikelele ngokuba usendwendwele wabelana nathi ngamava wakho obomu kuyo le ncwadi. Siyathemba into yokubana ababukeli bethu bazayithenga kwaye baphile emoyeni kuba into endiyiqapheleyo ngale ncwadi njengokuba ubuthetha kukuba iyawuphilisa umoya. Sikunqonelela konke okuhle. High five. Enkosi kakhulu ne?
Right, imbukeli we-Ekhaya Jikelele lo ke besithetha naye nguye uAmahle Mthembu obhale incwadi esithi Zindlela Zombini. Nansi incwadi imbukeli iqiniseka into yokubana apho kaloku umbukeli uyaqhushalaza uyajonga na ku Facebook page ukwazi into yokubana uyifumene le ncwadi. Siyiqonqotha ke ngolohlobo si-Ekhaya Jikelele. Sibambe ngazibini kuwe mbukeli apho ekhaya ngokuba uvuke nathi namhlanje. Kwaye ke ndiyathanda into yokubana ngoku ndiphose intambo kugqa wam naye avalelise. Ayike mbukeli sesigoqa lapho ke besiniphathele zona namhlanje. Sibonga kakhulu kuAmahle kanye noKholosa ngengxoxo emnandi laphana kanye nezincwadi ayibhalile. Usistazi sasemncane kangaka Amahle. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje mbukeli. Siyabonga futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Manje sithi nje ihora lesithupha thina sobe sesihlezi la sesilinde ukuthi usijoin nethezeke sikunikeze izindaba ezenzekayo. Nibeke nosuku olumnandi nisale kahle.